lamdon kachetok do. Halabangso alamdon kachetok pen Karbi Anglong aphan laso ingsamjin atomon kevanji pu kamatha pen lamdon kachetok aputhak ke nelitum pen ako bangso pajirlo. Nelitum pen ning ingsamlo. Karbi Anglong along kevang kelang apor ansose peace kedoji aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen tame, nelitum kadokave aphan tame nelitum saiki pen kachiningri do, lapen non laso lamdon pen abangke Karbi Anglong tame peace dopo, lapen ingsamjinpo pu itum ning thelo. Tevoiphit setame pini Assam government lapen central government atum ladak bidi kanglim pen nangkeklemdun. Hala lamdon kachetok along clause 2.3, labangso clause along abang isi Karbi Anglong mate Sixth Schedule area aphan isi kanahok kechethan labangso alam nangketokdun dak. Laso aputhak apot nelitum pen setame Karbi Lo Charli Asong pen setame itum kroi thekthe lapen kroi un-e komantu setame labangso clause abang pa-implement longle. Labangke itum Karbi Lo Charli Asong pila budak itum Dongkamukam ahavar along pensi nelitum vaidak pen nelitum pen setame pachinidunlo lapen labangso aputhak abang prapjin pen alanglitum setame laso clause abangke alangtum pen kapeprai detji aphan nelitum ahin pen sodak pen pachinilo. Labangso abang itum pabipi pusi nelitum ningje nangkok ma alamthe lahelo. Karbi Anglong along ke pini dak nelitum komane akhei aphan Karbi mate tribal akhei pen akaprek aphan itum kelangselet lapu akam kali. Labangso abangke ha 1951 aningkan council nangkepi along amatsi nelitum aphan nangtokdun daklo. Lake isi Sixth Schedule areas, Sixth Schedule areas along alongle kelang atomon kadokave abang ahemphu ke tribal atum helo. Pila labangso tribal atum alongle along abangsi nelitum ako, nanglitumsi nelitum aphan la pini pen ke nanglitum avanlo, nanglitum an vanlo, nanglitum alongle kelanglo, la nanglitum aphan nangpidet aphi pini abangke government atum aning kaheno ajok nelitum aphan laso alongle, nelitum aphan nangkipitang an van nangkipi abangke Karbi Anglong arat mate Karbi Lo Charli Asong atum komantu neta lake kroi thekthe. Lasi government aphan itum sodak pen pachinilo, nanglitum apor kedo ahut laso alam chepekengnon. Kali pulotangte Karbi Lo Charli Asong pen nelitum nanglitum aphan democratic aron pen itum nangchesong, ingtangkring pen nangchesongji, labangso kachesong along jongsi konatne konatne pen kanahok dokok pote Government of Assam, Government of India, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum adai chani kutu itum Karbi Lo Charli Asong atum pen dak pen pachini daklo.